السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang dewek hormati dan muliakan, dane-dane al-mukarramun, bapak-bapak tuan guru, kalih dane-dane asatiz, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, sanak bije, singkatnya hadirin hadirat, musyayyi'in musyayyi'at, rahimani wa iyyakumullah. Puji syukur kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq jelo niki masih kayun ican tiang pelinggih sami nikmat kesehatan, nikmat kesempatan. Sehingga alhamdulillah, tiang sami purun laksanang sopoq kewajiban keuleq tipaq keluarga jarin tiang pelinggih sami saq tinggalin dunia. Mudah-mudahan pengiringan pelinggih sami jelo niki sebagai tambahan amal ibadah di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam siraq ngiring aturang kehariban junjungan tiang pelinggih sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami pulih syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, dalam kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah, hadis saq kedua, Imam Nawawi mengutip pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampurayang, leman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu becerita, sopoq jelo kenyengken saq tokol bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikeq jamaah. Niki bahasa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, tiang terjemahan kadu bahasa Sasak. Nenten niki konteks napi aran kalimat, laguq arti mun tiang baca niki tiang ampurayang. Arti bebas nggih. Kenyengken saq tokol iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance jamaah. Basen Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Araq waktu syukur, walaupun maraq niki, laguq napi ucapan alhamdulillah. Innalillah kance alhamdulillah taek. Nah, kembe enteriq niki musibah, syukur baruq ndeq bau timpang, ndeq bau bakat, ampurayang. Belah nggih, tipaq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenyengken saq iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengandikan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tiba-tiba araq sopoq dengan dateng. Kadu pakaian putih, sanget pireng, ampurayang putih. Basana, ndeq naraq rue-rue wah dalam perjalanan. Artin tiba-tiba tame tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melinggih leq deket Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bekentuk jengkun, ampurayang base kasar. Tipaq jengkun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq salah sopoq sahabat pun saq wikanang, saq kenal dengan saq dateng niki. Demen wah melinggih leq deket Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betaken tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, Coba dicerita napi saq teparan aran Islam. Napi saq teparan aran Islam. Langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, Islam niki saq pertama ucap dua kalimat syahadat. Saq kedua, diriang sembahyang saq lima waktu. Saq ketelu, puasa leq bulan suci Ramadan. Saq keempat, zakat. Saq kelima, haji lamun mampu. Pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki leq dalam hadis, ie saq jari dasar tiang pelinggih sami sebut sebagai rukun Islam. Mangkin lebih jabarang sekediq. Demen wah betaken tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung bejawab dengan niki, "Oh, kenaq." Para sahabat heran, sengaq kembeq nie beketuan tipaq Rasulullah, demen wah tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun pekenaq. Laguq sahabat niki nenten araq saq betaken tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, "Wahai Rasulullah, coba side ceritaq tiang, napi saq teparan aran iman?" Napi saq aran iman niki? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, saq pertame, percaya tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, percaya tipaq malaikat, percaya tipaq kitab suci, percaya tipaq para rasul, percaya tipaq jelo kiamat, saq terakhir, percaya tipaq qada qadar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua pertanyaan. Demen wah tejawab siq Rasulullah, langsung bejawab dengan niki, kenaq. Semakin heran para sahabat. Saq ketelu, betaken tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, napi saq teparan aran ihsan?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, saq teparan aran ihsan niki pelinggih sembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq idap. Ampurayang. Maraq idap. Ka'annaka tarahu. Maraq idap nuq siq serminang. Fa in lam takun tarahu, laguq inget lamun ndeq tao serminang, yakin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala serminang tiang pelinggih sami. Ampurayang. Telu pertanyaan saq yaq tiang sampeang leq saat niki. Saq pertama tentang Islam, saq kedua tentang iman, saq ketelu tentang ihsan. Islam niki zahir tiang pelinggih sami. Ie jari pegawean zahir tiang pelinggih sami. Iman niki ie jari pegawean batin tiang pelinggih sami. Saq teparan aran ihsan niki ie jari hikmah dari amalan zahir dait batin tiang pelinggih sami. Ampurayang, lamun base mangkin terkadang ie pun tinggi pengajian, lamun sampeang Islam niki syariat, iman adalah hakikat, ihsan niki adalah bentuk manifestasi ataupun pengamalan leman makrifat tiang pelinggih sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao tepisah saq telu niki antare jasad tiang pelinggih sami, ruh tiang pelinggih sami, ampurayang. Sengaq dalam surah Al-Isra, ie taoq sampeang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyengken saq araq dengan ragu tentang Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah kadu roh, apakah kadu jasad, apakah kadu roh dait jasad? Araq dengan saq berpendapat roh kadu, sengaq lamun kadu jasad, mustahil. Araq saq berpendapat, ampurayang, saq baruq niki, lamun yaq kena mustahil, kadu roh kance jasad niki, mun ibaratang maraq dengan ngipi. Isra dan Mi'raj niki araq dengan berpendapat kadu roh doang, araq saq berpendapat kadu roh dan jasad. Laguq tiang pelinggih sami keyakinan Isra dan Mi'raj niki kadu roh dait jasad. Sengaq kembeq dalam ayat Al-Qur'anul Karim dijelasang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asra bi abdihi." Ie poq teparan panjak abdun. Dalam bahasa Arab abdun, ie poq teparan aran abdun, manakala masih besopoq antara roh kance jasad tiang pelinggih sami. Lamun wah pisah, roh doang, ampurayang, jasad doang ndeq araq roh, mayyitun aran. Lamun roh doang araq, jasad ndeq araq, kuntilanak. Jari pendapat saq lebih hebat, saq lebih, napi aran, ie pun lebih hebat Isra dan Mi'raj niki dengan ruh dan jasad. Dengan ruh dan jasad. Ampurayang, maka niki limpelai. Ampurayang, uleq. Saq telu niki antara syariat tiang pelinggih sami, Islam, baruq sampun sampeang. Sampun sampeang siq mulakkin niki, sanak tiang Al Ustaz Luqmanul Hakim, napi basen dalam talqin. Inget perjanjian pelinggih inaq kenyengkan saq masih leman alam rahim. Niki adeq saq ngiring tegel sampe tiang pelinggih sami menghadap tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi perjanjian tiang pelinggih sami? Wa hiya syahadatu alla ilaha illallah. Ie dasar selapuq amal ibadah tiang pelinggih sami niki yaq teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala syahadat ie jari pondasin tiang pelinggih sami. Berembe-rembe kegenem dengan-dengan saq ndeq percaya, dengan-dengan saq ndeq ucap due kalimat syahadat, dengan kafir saq ndeq wah ucap kalimat syahadat, berembe-rembe kegenem bangun panti asuhan, berembe-rembe kegenem betulung bangun masjid, bangun yayasan dan sebagainya, laguq ndeq naraq pondasi syahadat, ndeq wah ucap, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ndeq naraq kenen. Nenten naraq manfaat tipaq dengan niki. Awinan niki sami hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, sesuai napi saq mun sampeang siq sanak tiang baruq dalam talqinnya, silaq adeq saq ngiring tegel dengan seteguh-teguhnya. Alaiha nahya wa alaiha namut. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adeqang dengan saq keriah tiang pelinggih sami mangkin araq, ampurayang, ampurayang. Mudah-mudahan saq nenten araq leq niki. Balaq tiang pelinggih sami tahlilan, balaq tiang pelinggih sami zikiran berjamaah, balaq tiang pelinggih sami, napi aran, ucap kalimat la ilaha illallah rame-rame kancen. Napi jari dalih ndeq nuh gaweq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saq paling parah, gara-gara tiang pelinggih sami gaweq saq maraq niki secara berjamaah, mun kafirang tiang pelinggih sami, mun piaq, mun paran tiang pelinggih sami sesat. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ndeq masuk akal niki. Sengaq kemben, ampurayang, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki ande naraq dengan kafir 70 taun jari dengan kafir, tama agama Islam, ucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, langsung teampunang dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi malik tiang pelinggih sami saq memang tetap dalam keyakinan, tetap dalam keimanan kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie awinan tiang matur, ndeq masuk akal napi ruen ajaran-ajaran saq baruq niki, gara-gara zikiran berjamaah, mun paran tiang pelinggih sami sesat, paran tiang pelinggih sami jadi dengan kafir. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Silaq almarhumah mangkin, ndeq leman setaun, ampurayang, ie taoq tiang bedait kance almarhumah, kenyengken saq malem kepituq almarhum bapaq tiang. Nggih. Masya Allah, tumben tang bedait, ie taoqn akuq tang jari bijen, Masya Allah, memangkin, ndeq tao bedait, begaq ngonen. Injak tang baruq teban dan tinggalin dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Searan kematian niki kadaq kedar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampurayang tiang pelinggih sami bedoe pilihan. Bedoe, araq istilah pilihan, araq istilah takdir. Nah, saq baruq niki jaq ampurayang. Saq baruq niki speaker niki, nggih. Ande teketuan, jari dengan jeleng atau jari dengan sugih, takdir atau kadaq kedar, ampurayang. Takdir atau pilihan niki? Jari dengan sugih, jari dengan jeleng, takdir atau pilihan? Ya? Pilihan. Sampunan bebase. Mule ye nasib, baik jadi dengan jeleng-jeleng doang. Ya jadi dengan miskin doang. Basen. Laguq dari cara berusaha. Berbeda jadi dengan sugih. Hah? Jari penduduk surga atau penduduk neraka, apakah takdir atau pilihan? Pilihan. Kemudian tiang matur, tiang pelinggih sami bedoe potensi teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq potensi tejari dengan solah, araq potensi tejari dengan lengeq. Lamun tepilih potensi tejari dengan solah, berarti surga tipaq. Lamun tepilih potensi jari dengan lengeq, berarti neraka tipaq. Ampurayang. Pada kance saq niki baruq. Aru adiang be meni-meni tes. Ndeqn kembe-kembe timaq, lamun teriq berarti takdir, pilihan. Lamun wah det enten te geteng, kotak tetali ampurayang. Nika melinggih leq bawaq, teriq. Oh, berarti niki baruq ente paran aran takdir. Wah, macem ente berusaha, laguq ndeq tini sugih. Oh, niki baruq base takdir. Mbe dalil? Sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyeke melinggih dalem masjid, tiba-tiba dateng sopoq dengan, sopoq sahabat. Tame leq dalem masjid, langsung takenang siq Rasulullah sallam, "Wahai sahabat, ape kadun dateng?" Napi jawaban sahabat niki? "Onte, ya Rasulullah." "Mbe dam toloq onte?" "Niki leq halaman." "Wah geteng?" "Nenten, ya Rasulullah. Tiang tawakal kepada Side Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napi jawab Rasulullah sallam? "Geteng onte julu, baruq tawakal kepada Side Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dene base mangkin, ndeq iniq sugih, laguq abot berusaha. Ndeq iniq pinter bagi bija jari bagi sami, laguq ndeq cara suruq sekolah, ndeq cara suruq berajah. Nggih, ampurayang. Niki mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam pandangan Al Imam Abul Hasan Al Asy'ari. Ya akidah tiang pelinggih sami. Jadi araq potensi saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie awinan dalam akidah tiang pelinggih sami araq teparan aran Nabi pada kadar yang mubram, ada yang muallaq. Mudah-mudahan ada manfaat untuk saya pribadi dan untuk kita semua. Almarhumah niki cukup lanjut usia. Oleh sebab niki atas nama keluarga, mungkin selama hayat beliau ada hal yang kurang berkenan, baik dalam ucapan ataupun sikap, masya Allah. Kenyengkan saq bedait kance almarhumah, kesabaran beliau. Baruq cerita ketuan nang niki, waktu saq bedait basen sebenar wantaq sungkan, masya Allah. Mudah-mudahan sungkan penyungkan niki saq cukup lama. Nggih. Di atas 1 tahun niki dah. Sungkan niki sebagai kafarah untuk dosa salah andin araq. Nggih. Sebagai pengangkat derajat leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ie fungsi ampurayang musibah niki, ampurayang lamun dengan saq beriman, dengan pacu, dengan solah, ndeq naraq dosa salah, jari pengangkat derajat. Lamun dengan saq araq dosa salah, terimaq musibah sebagai pengampun dosa salah. Jadi almarhumah niki, masya Allah, sangat sabar. Mudah-mudahan nggih, karena musibah saq ampun terimaq niki, ie langan teampunang dosa salah. Tang tunas ampurayang, suara tiang niki ndeq bau nakiran jelas lalo dan pidato terbata-bata sengaq hampir ndeq tao sugul suara. Inget lalo tang malem saq kepitu niki, beliau sambut tiang nggih dengan masya Allah, dengan ramahnya, dengan nggih bos ceritaan sila. Nggih, mudah-mudahan itu sebagai tambahan cerita yang baik untuk almarhumah.